Mòran taing, a Chaluim. Dà sgioba dìreach a' tighinn a-mach air a' phàirc air latha brèagha foghair agus luchd-taic Ross County aon cheann dhen a' phàirc agus na creasan dubha sin air gàirdeanan nan cluicheadairean ann an Cill Mhàrnaig mar chomharra air Sandy Ferguson, fear nan dealbh a dh'eug air an deireadh-sheachdain, bratach aig leth-shlighe cuideachd. Air a' chiad latha aig Owen Coyle air ais ann am ball-coise na h-Alba, 10 bliadhna bho ghluais e sìos a Shasainn agus chuir e iongnadh air mòran gun robh esan a' tilleadh air ais mar mhanaidsear ùr Ross County. Na sgiobaidhean ma-thà, agus dìreach an aon atharrachadh san sgioba aig Lee McCulloch, Rory McKenzie a-mach às an sguad buileach gu lèir, agus Dominic Thomas a' tighinn a-steach a mheadhan na pàirce dhaibhsan. Dà atharrachadh sa chiad sgioba aig Owen Coyle, Regan Tumilty agus Billy Mackay a-mach às an sgioba a' tòiseachadh, Jamie Lindsay agus Davis Keillor-Dunn a' tòiseachadh. Agus Lee McCulloch, dh'ionnsaich tòrr bho Owen Coyle nuair a bha e a' tòiseachadh na chiùird mar chluicheadair-aghaidh aig Tobar nam Màr. Bidh e an dòchas sin a chur an cèill an-diugh an aghaidh Owen Coyle, agus cluicheadairean dìreach sùil a chumail an-diugh. Deagh fhaicinn air a bhith aig Jordan Jones air a ghairm a-steach dhan sguad aig Èirinn a Tuath son na geamaichean acasan an aghaidh na Gearmailt agus Nirribhidh. Agus Davis Keillor-Dunn, an rionnag ùr a tha a' tighinn troimhe aig Ross County, fear de na cluicheadairean as fheàrr a bh' aca san sgioba fo 20 bliadhna an-diugh a chaidh. Craig Thomson, seachdain trang air a bhith aige fhèin, searbh os cionn a' gheama sa Champions League eadar Basel is Benfica, 5 gu 0 sa gheama sin, bruidhinn ris an làimh, tha e an dòchas gum bi tadhal gu leòr an seo cuideachd. Agus a h-uile duine ag iarraidh cogar a ghluais Craig Thomson mus tòisich an geama. Agus chan iarr thu latha nas fheàrr, duilleagan a' tòiseachadh a' tuiteam far na craobhan a chì sibh air a' chùl an sin, ann am manaidsearan a' tuiteam cuideachd, Jim McIntyre air a dhreuchd a chall agus Owen Coyle a' tighinn a-steach na àite. Craig Thomson cuideachd a bhith os cionn gheama eadar-nàiseanta eadar Israel agus Spàinn seachdain Diluain, mar sin tha esan gu bhith gu math tripeil sna làithean a tha romhainn. Lee Irwin, dol a chur a' gheama gu dol son Cill Mhàrnaig ge-tà. Agus bidh iad an dòchas a' chiad gheama acasan an t-seusan a bhuineadh. Ach an eachdraidh aca caran truagh an aghaidh Ross County. Còig a-mach às na sia mu dheireadh an seo aig Rugby Park, tha Ross County air an gnothach a dhèanamh orra. Agus a' chiad choganadh a' dol leotha. Keillor-Dunn air a leigeil gu làr air an taobh thall. Grian sna sùilean aig na cluicheadairean ann an Cill Mhàrnaig, chunna sibh sin. Trealladh againn. Dean Hawkshaw, meadhan na pàirce. Marcus Fraser, cluiche meadhan an loidhne dìon aig Ross County an latha-sa. Troimhe Jamie McDonald. Dìreach aon chluicheadair aig an aghaidh son Ross County an-diugh, Craig Curran. Taic gu leòr aca air a' bheing ge-tà. A leithid Alex Schalk is Billy Mackay is Thomas Mikkelsen. Mar suas, coimhead airson Irwin. Is air tighinn a-mach a-mhàin ge-tà. Is Davis gu math làidir san adhar aig a' chùl. Agus Fraser a-rithist a' falbh. Is gu Gardyne. Chiad tadhal againn Jordan Jones, ma-thà, 's ma tha esan ann an tram, deagh chomharra a bhios ann airson Cill Mhàrnaig, ach Jason Naismith, seasamh san rathad air sin. Is Curran an uair sin a-staigh. Gu math sgiobalta air Stuart Findlay òg, aig a' chùl airson Cill Mhàrnaig. Findlay ag iarraidh a' bhuille air ais. Findlay tha air iasaid bho Newcastle United. A-rithist, ball àrd gu Irwin. Naismith le àireamh a trì, cluiche gu dheas aig a' chùl ge-tà, agus gheibh e cothrom eile, ball a ghnothachadh air ais gu Scott Fox. Fox air ais air na puist, às dèidh mearachd a dhèanamh beagan, ach air ais an aghaidh Rangers. Yeah, sa gheama dìreach a chaidh an aghaidh Hibs, ach dà gheama roimhe sin, bha iad a' fàgail a-mach mar pheanas. Agus 's dòcha gum bi tuilleadh obair aige ri dhèanamh an seo, ach tha sin furasta dha, tighinn a-mach 's a' togail a' bhuille san adhar air àird a' bhogsa bhig. Cudromach dha. A mhisneachd air ais às dèidh a' mhearachd a bha sin an aghaidh Alfredo Morelos. Penny van der Weg suas an loidhne agus urrainn dhan an Lòcranach, Ciara Dunn, sin a chumail a-staigh. Stephen O'Donnell. Bha e sìneadh aige sin, is fhuair Davis a' falbh. Agus sin le Ross County a chaidh a chogadh. McCulloch e fhèin leis an crios dubh sin mu ghàirdean. Air chòir Sandy Ferguson. Dealbh aca. Duilich do Curran dèiligeadh ris a' bhuille àrd sin, ach dòigh air choreigin fhuair e air ais le bhroilleach a bha ann am pàirc gu Jamie Lindsay. Gardyne, bha greis an seo aig Kilmarnock a-rithist bho Dundee United bliadhnaichean air ais, is eòlach gu leòr timcheall na cosnaichean seo. Davis, sgiobair aig Ross County. Gun uaine, loidhne dìon aig Ross County. Naismith. Bhuannaich e deagh bhall a bha sin, coimhead gu tuiteadh e a choinneamh Ross Draper. Finlay, sgiobair aig a' chath. Ross Draper a ghluais bho Caley Thistle. Timcheall 100,000 not mar sin, tha sinn a' tuigsinn. Ach cluiche a tha an seo aig Ross County, rudeigin aca ri dhearbhadh a-nis le manaidsear ùr a' tighinn a-steach. An aon gheama Ross County air a mhionaigeadh an t-seusan sa chiad gheama dhen t-seusan. Bha an taigh an aodann an-dè, Pàirc an Dens, 2 gu 1, dìreach aon phuing bhon uair sin. So Gardyne a' feuchainn ris a' chiad chunnart adhbharach aig a' cheann sin dhen a' phàirc. Ach chan eil am ball ann a-staigh ge-tà. Fraser air feuchainn bhon a' chùl le Lee Irwin. Van der Weg, fhuair, sa gheama sin an aghaidh Rangers cuideachd. Ais bho bhìr a' chasg. Is feuchainn ri ball tarraingeach a thogail dhan a' bhogsa, Gardyne ga ghrongadh sìos agus bha e math a mhionaigeadh san adhar agus bha Draper a' feitheamh ris na corran. An dà bhogsa bheag. Àrd a thogail chun a' phost a' chùil, Gardyne a' dèanamh math san adhar agus dèanamh cinnteach nach fhaigheadh an sin bha Hawkshaw. Gardyne leis le boisean ma-thà. Gordon Greer a bh' ann ga falbh le ceann, ach 's e boisean eile a bhios ann. Agus Michael Gardyne, tha mi a' smaoineachadh, a' faighneachd carson nach deach duine ann an lèine ghorm Ross County airson sin. Gheibh iad cothrom eile ge-tà bhon an oisean. Agus a-rithist, 's e Gardyne a ghabhas e. Davis gu sònraichte a' coimhead airson seo. A' seachad eadar-san ge-tà, deagh bhall a-rithist agus uair eile a' faighinn a' falbh. Agus san adhar bhon uair sin a' tighinn a-steach, Jim O'Brien, taobh a-muigh a' bhogsa ag iarraidh seachad air a' bhaint tarsainn. Jim O'Brien, suidhe dìreach mu choinneamh an loidhne dìon aig Ross County an-diugh. Dìreach an diofraichte a dh'fhàs. Agus tha cumadh aig Ross County ri gàireachdainn tòrr fo stiùir Jim McIntyre, dìreach dè nì Owen Coyle leis a sin. 4-1, 4-1 a th' aca an-diugh. Toiseach a' gheama co-dhiù. Naismith, feumaidh gluasad a choinneamh. Curran, Curran, sin droch shluagh bhuaithe, gabhail seachad do Jordan Jones. Irwin, mar-thà, coimhead rudeigin aonranach leis fhèin agus bhiodh leas a bhith a' dol na b' fhaide sin aig a' chùl. Davis, bha sin fhàgail 's dòcha aig Scott Fox, ach bhreab e a-mach agus follaiseach dìth conaltraidh sin eadar an dithis sin. Greg Taylor, sìos a-steach airson Kilmarnock, ach suathadh gu math truagh an sin bho Jordan Jones. Beagan de phutlaidh bhon a' chùl 's dòcha a chuir dheth, ach sin tighinn far na glùinean aige agus a-mach. Agus Jones air a bhith ag ràdh gu bheil e a' gabhail an aithreachais mar a chuir e a chùl ri Èirinn a Tuath beagan bhliadhnaichean air ais nuair a chaidh a ghairm dhan an sgioba fo bhliadhna air fhichead. Is mi aig an àm sin gum faigheadh e a-steach dhan an sguad aig Sasainn. Gordon Greer, suaimhneas eòlas, meadhan loidhne a' tighinn. Kilmarnock. Taylor. Yes. Cabhag ga chur le Ross Draper an sin, sin an tàladh a bh' air, ach chunnaic sinn an sin bho Callum Waters. Seachdain gu math trang a bhith aig cathraiche Ross County, Roy McCrickard, fhèin 's seaplain na sgioba, Iain MacAsgaill an sin, bruidhinn ri chèile. Gardyne air ais sa leth aige fhèin. Agus Naismith ga fhosgladh a-mach chun an taobh eile dhen a' phàirc. A-steach dhan an 10mh mionaid agus dà sgioba a' dol a thoirt sùil air a chèile, chan eil iad airson mearachd a dhèanamh tràth sa gheama. Misneachd gu math brèagha san dà sgioba an-dràsta. Greer, nuair a tadhal an aghaidh an dè. An t-seachdain sa chaidh, agus beagan putadh an sin a-staigh air cùl Gardyne. Aig Taylor air fear dhiubh, air a pheanasachadh, is an gàirdean a chur timcheall air Gardyne. Gardyne, 31 a-nis. 49 tadhal aige airson Ross County sna trì greisean air a bhith aca. Agus airson 23 tadhal aige an-diugh, mas urrainn dha. An-dràsta ge-tà a' togail a' bhuill, àrd a-steach dhan a' bhogsa, Davis. Agus cudromach gu deach faighinn air falbh an sin. Is tuiteadh aig Naismith air feadh a' chùis. Seo Curran leis an dàrna cothrom an-uiridh ach a ghearradh air ais ach le b' fhasa a chosnadh. Davis, cunnartach, le b' fhasa, smaoinich Curran an sin a ghabhail an cabhag ach an uair sin, dèanamh a' lìos a-steach dhan a' bhogsa, agus Gardyne mar as dual, gabhail na breaban oisein aig gach taobh. Bidh Curran coimhead gu math beòthail aig an aghaidh. Gardyne, coimhead ris na ceàrnaich mhòra a-rithist aig a' chùl. Agus tha sin seachad air a h-uile duine aca am measg Kenny Van de Berg. Feuch a chumail a-staigh shìos fhèin. Agus an rinn a' falbh le Gordon Greer, an sgiobair aig Kilmarnock. Naismith, ga thogail air ais domhainn a-staigh dhan a' bhogsa. Draper, gu duilich, cluich na aghaidh, mòr tapaidh eile. Ach suathadh trom bho Èirinn a-mach, bobhlaid a-nuas ach cha b' urrainn dha an uair sin a bhiadhadh a-steach gu Naismith. Nì e math aig an ìre seo. Agus ball an uair sin ro fhada air thoiseach air Naismith. Tòrr bruidhinn air a bhith ann mun a' phàirc phlastaig aig Kilmarnock tron an t-seachdain agus buaidh a thoirt air Kilmarnock fhèin nas motha na duine eile a rèir choltais. Beagan is 17% dhe na geamaichean a tha iad air a bhuinneadh bho chuir iad sìos a' phàirc sin. Taca ri 40% faisg air an sin. Owen Coyle agus Sandy Stewart ri thaobh. Feuchainn ri brath a ghabhail air sin an-diugh. Stephen O'Donnell, 3 soicind sa mhionaid ge-tà, am measg. Òg. Keillor-Dunn, agus tha iad a' faighinn breab oisein às aig a' cheann thall. Jamie Lindsay, agus e fhèin, feuchainn ri faighinn an sàs sa chluich. Bha iad bho Celtic. Sin a' fhaicinn air an BBC Alba, cluich aig Dùn Bhreatainn, Morton, cuideachd anns na bliadhnaichean a dh'fhalbh a-rithist. Gardyne, uair eile, ann an oisean. Davis, feuchainn ri faighinn aige, agus fortanach a chur air bhonn aige, fhuair e a' cheann aige, 's e Irwin a fhuair am ball air falbh agus an sin air Jordan Jones a shaoradh le Roche suas an làimh chlì. Dìreach eadar-ealain an sin Jordan Jones, bha e a' coimhead airson taic agus fhuair e air ais am ball, an dithis aige, seo cothrom eile dhaibh a ghearradh air ais gu a' bhogsa, is an duine sin ach Davis, sgiobair aig Ross County, ga fhaighinn air falbh. Agus iad sin a-staigh anmoch. Curran. A-rithist, ball furasta san adhar. Sin Draper. Gàrdaidhean toilichte saltadh a-steach a ghabhail às. Davis, ball àrd eile a dh'ionnsaigh a' bhogsa, agus a' bhriathar a' falbh leis an sin. A-nis, dearbh aig an dùbhlan air fad, gu toiseach a' chluiche, den casan, Ross Draper a' falbh bhuaithe sin. Donald suas an loidhne, an e ruighinn air Irwin ge-tà? Frizzell. Fox, togail bhon a' chùl a-rithist. Ross County. Dol nas fhaide suas gu Curran a-rithist, sìos le Bròileach. Feuch an daoine sin nas fhaisge. Jones, ach a h-uile eile, Naismith McKinnon, dèanamh math, teicheadh suas an loidhne. Frizzell a' dèanamh math, ball a chumail a-staigh cuideachd. Agus an uair sin thog seo a chumail a' dol a bhith ann am pàirc gu Greer agus an droch smachd sin air a' bhall bho John Thomas, ach air ais aig Frizzell agus dìreach a' chiad seachad air ais a' tarsainn. Chan eil esan a' faireachdainn gun robh suathadh air sin. Ruigheachd beag tàlanta Aaron Frizzell, meadhan na pàirc is dh'fhosgail e a-mach seo. An d' fhuair duine suathadh air seo? Duilich, a bha sin, a-rithist, gun d' fhuair Fox, 's dòcha gun d' fhuair e suathadh air Bròileach Davis a' dol seachad. Chaidh e àrd seachad air a' bhaint a' tarsainn. Is mi gun robh deagh shùil aig Fox air sin. Frizzell, bha e san sgioba ainmeil sin a bha aig Alba bho 20 bliadhna nas tràithe an t-samhradh nuair a rinn iad an gnothach am Brazil ann am farpais Toulon. 'S e Greg Taylor a tha a' cluich seo cuideachd an-diugh, fhuair e an aon tadhal dhen a' gheama sin. Seo Taylor, feuchainn ri faighinn faisg air Gardyne. Tugtar gu làr an sin. Draper ach Thompson a' faireachdainn gu bheil e sìos caran furasta. Curran. Sin air cùlaibh Van der Berg. Tha conaltradh a-rithist eadar dithis sin, shìos an làimh chlì. O'Donnell, tilleadh air ais a dh'Alba às dèidh dà bhliadhna shìos an Sasainn aig Luton Town. Mar sin a bha bruidhinn air Jordan Jones agus gairm a tha sin air a thighinn suas dhan an squad aig Èirinn a Tuath. 'S e am manager aige, Mìcheal Ó Néill. Seo cumail sùil airsan gu sònraichte an-diugh. Saor-bhreab do Chill Mhàrnaig ma-thà. Bidh e taobh a-muigh a' bhogsa. agus cothrom a thoirt dhaibh. Gordon Greer. Stuart Findlay a' feuchainn suas, feuchainn ri cinn fhaighinn air an seo. Ball a' tighinn a-steach, dòigh, agus gu dearbh 's e Stuart Findlay a bh' ann, ag èirigh aig a' chùl. Ged a chaidh seo fhaighinn sìos, Aodh Urquhart. Naismith ga bhuachailleachd gu math. Findlay, fear eile a bha shìos an seo aig Cill a' Bhàirneig roimhe, mus do ghluais e sìos a Shasainn bho Celtic. Gardyne, uair eile, dèanamh an leth a-staigh dhen a' bhogsa, deagh bhall chun a' chùil, agus O'Donnell a' dèanamh math. Is ruigeadh sin Keillor-Dunn a bha a' tighinn a-steach aig a' chùl. Deagh bhall a bh' ann bho Gardyne, agus O'Donnell a' cumail a shùil air sin. Calum Waters an uair sin, sgioblachas a' faighinn a' bhuill air falbh. Draper. Iad a bhith faiceallach an seo na aghaidh-san, togail ball suas chun a' chùil, ach sin seachad Keillor-Dunn. Agus a-rithist O'Donnell. Tiocfaidh ball air falbh agus an uair sin ball a bha sin bho Dean Hawkshaw. Ach robh fada an toiseach air a h-uile duine eile. McCulloch fhèin air an obair fhaighinn làn-ùine toiseach na seusan-sa. Cill a' Bhàirneig às dèidh a bhith na mhanaidsear eadar ama, deireadh na seusan a chaidh, aig ceithir geamaichean san ùine a bha sin a chuidich Cill a' Bhàirneig a chumail sa phrìomh lìg. Tha e fhèin fo chuideam ge-tà, mar a h-uile duine eile a' dol a-steach dhan an Dàmhair. An geama a bh' ann an-ceart. Agus cudromaiche, chan eil iad a' call, 's bha e prìomh a dheidhinn sin nach cailleadh iad a' chiad tadhal an-diugh, ach Ross County a' feuchainn ri sin atharrachadh. Beagan putadh sa druim bho Jordan Jones air Jason Naismith agus bidh mi faiceallach a' preabadh a' bhuill air falbh mar sin cuideachd nach tog e aire rèitire, Craig Thompson, bha dìreach beagan de phutadh a-staigh air druim Naismith. Gardyne air a bhith gu math trang sa gheama-sa. Saobh breaban, breaban Oisein. Draper, an rudeigin a-nis, tilleadh air ais gu Gardyne, 's ga ghrèileadh a-staigh, deagh shàbhaladh bho Jim McDonald. Uill, deagh shàbhaladh sin bho McDonald. Seo air ais gu snog airson Gardyne. Dìreach a' feuchainn a' brag a thoirt air, tha e sin a rinn e. Agus dh'fheumadh McDonald dà làmh làidir a chur ris sin gu h-iongantach air falbh airson breab Oisein, a dh'fhàs cò eile ach Gardyne fhèin. Davis, robh esan air a phutadh sa bhogsa. Beagan de chàrnadh eadar e fhèin is Gordon Greer, ach chan fhaca rèitire dad ceàrr. An rud a thogail air ais a-steach le Fraser. Davis, buinidh a' bhuill san adhar ach dìreach seachad air Craig Curran. Davis air a bhith a' bruidhinn e fhèin mun an atharrachadh sin a rinn Ross County. Air ais mar gun robh dùil aca gun robh Jim McIntyre a' dol a dh'fhaighinn an leabhraichean. Agus cuideachd a' bruidhinn mu chuid dhen a bha Roy McGregor ag ràdh sna meadhanan mu dìreach dì-tuigse is co-fhaireachdainn eadar na cluicheadairean. Davis a' dol às àicheadh sin. Davis, buachailleachd Lee Irwin. Hawkshaw agus O'Donnell ag obrachadh eadar càch a chèile. Turas a gheibh Dean Hawkshaw ball, an luchd-taiceachd caran an-fhoiseil. Feuchainn ri cabhag a chur air a' bhall a chur a-steach dhan a' bhogsa. Gardyne, triùir a' feuchainn ri faighinn air ais aig an measg, Jordan Jones, an ball fhathast a' dol a-mach, eadar na casan aig Gardyne agus 's e fhèin a fhuair an suath mu dheireadh. Gearan gun robh e air a phutadh bhon a' chùl. Bidh esan air feadh na cluicheadairean as cudromaiche aig Owen Coyle, tha mi a' faireachdainn. mhòr nach d' fhuair an t-òganach Keillor-Dunn, sin a chuir troimhe gu Andrew Begg, ach an rùm an seo aig Cill Mhàrnaig am meadhan na pàirce, coimhead ri Jordan Jones fhaighinn suas làimh chlì. Sin a-staigh bho Naismith, agus dol dìreach gu Fraser, agus nì e a' gabhail Jim O'Brien ga fhaighinn gu Gardyne, esan ciùin, stòlda gu leòr, beagan rùm dha fhèin, agus an uair sin Naismith ga fhaighinn suas gu Curran. Jamie Lindsay an uair sin a-staigh cruaidh air Calum Waters. Stuart Findlay, dol a ghabhail seo airson Cill Mhàrnaig. Dòighean. Dìreach a' feuchainn na cluicheadairean mòra, AJ O'Donnell, an dèidh cinn fhaighinn aige sin. Ball a' tilleadh air ais a-staigh, seachad air a h-uile duine, agus a-mach. Chris Boyd am measg nan roghainnean air a' bheing aig Cill Mhàrnaig an-diugh agus aig leth-ùine. Cluinnidh sinn mu dheidhinn sin agus gu sònraichte a' bhuaidh a bh' aig Mark Roberts air nuair a bha sin troimhe toiseach an seo aig Cill Mhàrnaig. Mark Roberts, a' cluich san junior sna làithean-sa. Tuigidh sinn gu bheil e a' cluich shìos ann an Girvan an-diugh airson sgioba Hurlford. Boyd le 111 tadhal airson Cill Mhàrnaig sna greisean a tha air a bhith aca. Gardyne, togail ball a-mach chun a' chùil, agus dìreach a' bhata an toiseach air Keillor-Dunn. Jason Naismith, fear eile a bha a' cluinntinn aig leth-ùine. E fhèin is Sean Kelly, bàiste a bhith còmhla aig St Mirren, a-nis air a' Ghàidhealtachd agus a' fuireach còmhla shuas ann an Inbhir Pheofharain. Taylor, sealltainn cus dhe sin do Gardyne, agus Naismith an uair sin deagh bhall cuimseach suas gu casan Craig Curran, siùnda agus feuchainn ri Draper a bhith troimhe, agus suathadh trom a bha sin, cuideachd a' bhuill air ais gu Jamie MacDonald. Is cinnteach, a' dèanamh cinnteach gu bheil iad a' dùnadh na cluicheadairean aig Cill Mhàrnaig, gu sònraichte am meadhan na pàirce. Ach bidh ùine aca ionnsaighean a thogail. An rùm seo aig Stuart Findlay ge-tà. Agus an suathadh a-rithist bho Jordan Jones, gu bheil e sìos. Às an fhalbh bho Gardyne ach gu sgiobalta air ais. An casan an uair sin. Uill, ceart dòchasach a tha sin bho Naismith. O'Donnell. Agus cho dòchasach a' coimhead airson 's dòcha an cluicheadair as lugha is as bige air a' phàirc, Adam Frizzell. Faireachdainn air dà sgioba slighe fhaighinn troimhe an-dràsta, còrr is 40 mionaid dhen gheama air a dhol, teann air a leth-uair. Agus bidh an t-uabhas de chothroman fosgailte air a bhith ann, taobh seach taobh. Agus an amharas nach bi, ma chumas Cill Mhàrnaig cluiche mar sin leis a' bhall àrd suas gu Urban, sin furasta do Davis agus Fraser dèiligeadh ris. Agus an rud cheart cho fìor aig a' cheann eile, chan e sin a' bhall a tha Curran ag iarraidh. Co-dhiù, tha tuigse mar seo. Meadhan na pàirce. Dan Thomas. Agus Urban, feuchainn ri rùm a dhèanamh dha fhèin, agus deagh radharc a bh' ann. Feuchainn ri gluasad air falbh air Marcus Fraser, an rùm dha fhèin, ach cha b' urrainn dha an adharc mu dheireadh a chumail sìos Lee Urban. Ceithir seachad air a' bheant a' tarsainn. Seachad air a' bhàgh aig Tobar na Màr, mus deach e sìos gu Leeds United, 's an uair sin aig Oldham. 10 tadhal airson Oldham Athletic. Jones suas gu Urban an sin, agus an uair sin cha b' urrainn do Frizzell òg a' bhall a thoirt leis. Ceal aig Jordan Jones, feuchaidh rèis eadar e fhèin is Naismith. Naismith a' dèanamh an ìre mhath na aghaidh aige seo. Grier, 16 air 20 a-nis. Cha bhuaidh thàinig an suathadh mu dheireadh, thàinig fear a' chluicheadair aig Kilmarnock, O'Donnell, air an taobh thall. O'Brien, tarsainn gu Draper. Kilmarnock toilichte gu leòr am ball às do County. An dòigh seo san leth aca fhèin. Ball nas fheàrr suas gu casan Curran. Gardyne an uair sin dol tarsainn na pàirce. Jamie Lindsay, esan air a bhith an ìre mhath sàmhach gu seo. Math do Jim O'Brien gu sònraichte son dòigh fhaighinn tron an loidhne-dìon aig Kilmarnock. Keillor-Dunn. Air ais gu O'Brien. Naismith air a leth a dhèanamh suas, làimh dheis. Faighinn gu làr, 's an uair sin a' leigeil. Gordon Jones. Jones a' dèanamh math tilleadh air ais còmhla ri Naismith an seo. Jones a' faighinn a-steach dhan a' gheama fhathast. Inntinneach dè bhios Owen Coyle a' dèanamh dheth seo, bhiodh e a' sùileachadh barrachd bhon an sgioba. Dùin an oighreachd manager ùr a-staigh, tha e a' coimhead ri freagairt. Aig Taylor. A-rithist, Irwin a' tighinn thuige. Frizell, an làmh an uachdair air Draper. Ach seo, gu O'Donnell. Thomas. Agus am meadhan pas, no air bith tarraicte a bha sin, ball caran eadar-dhealaichte, an seachad air Lee Irwin co-dhiù. Thomas Mikkelsen, cluicheadair Dànach. Na Bengies son Ross County an-diugh, ach mu dheireadh chunnaic sinn air BBC Alba, thàinig e far na Bengies son Dundee United. Uair dheireannach Cupa Dùbhlan na h-Alba agus sin far am bi sinne Disathairne sa tighinn aig Tannadice. Geama acasan an aghaidh Linfield. Curran, Paddy Naismith. Gardyne a' faighinn suathadh air agus cudromach gun d' fhuair Hogg seo suathadh eile, no bhiodh e a' tuigsinn gu Keillor-Dunn. Ball aig casan an-dràsta, Van der Veg, a-staigh air muin, Jamie MacDonald, fhuair e bàrr a' bhonn an dèidh sin. Agus feumaidh County a bhith riaraichte le sadadh a-steach bhuaithe sin. Naismith, an urrainn dha faighinn air falbh bho Jones. Gardyne. Cho dìreach ris ge-tà. Agus an uair sin, ionnsaigh anmoch a' tighinn a-steach bho Draper. Alan Waters a bh' ann, feuch a-nis an loidhne air falbh. Draper, gearradh tarsainn air. Alan Waters a bha aig Alba, so gu math gu bhith air an taobh sin a chaidh. Droch bhall bho Greer agus aig Ross County air a ghlacadh air a thall Jamie Lindsay, mas fhada cabhag air a' gheama ann gu dol. Cuiridh a-nis air ais aig Kilmarnock. Fraser. Eòlas Eòrpach aig Marcus Fraser, chluich e aon gheama Lìg Europa airson Celtic an aghaidh Stade Rennais bliadhnaichean air ais. Ach cuideachd air a' bheing an aghaidh, chan eil mi leis sin a' glèidheadh, an aghaidh Barcelona. Ach a h-aon anns a' gheama sin. Jim O'Brien, fear eile taobh ri Celtic, feuchainn ri dòigh fhaighinn tron an loidhne-dìon a tha sin, ach tha e teann. Keillor-Dunn an uair sin. Ball nas fheàrr bhuaithe, an caran! Ò, bha sin sgoinneil! Keillor-Dunn, smaoineachadh gu luath, agus Craig Curran, a' bruidhinn ri Jim McDonald, dad a dhèanamh mu dheidhinn sin, tha e mì-thoilichte leis na cluicheadairean a tha mu choinneamh, ach luchd-taic air cùl an t-saoghail a tha sin, luchd-taic aig na Staggies, agus sin far an deach Craig Curran. Ach bha seo mu dheidhinn Keillor-Dunn a bhith a' smaoineachadh luath. Togail a' bhall, cur astar gu leòr air, agus chan fheumadh Curran cumhachd sam bith a chur air cùl seo, bha cumhachd air a' bhall. Cha robh aige ach a stiùireadh air targaid, rinn e sin air falbh bho Jamie McDonald. Agus tha sinn air a' chiad tadhal dhen a' gheama fhèin. Agus tha e a' tighinn bho Curran. Siathamh tadhal dhen an t-seusan agus a-nis tha Owen Coyle air a chasan. Agus sin an toiseach tòiseachaidh a bhios aig Ciarraí. Bha Ross County air a bhith a' strì bho chaill iad Liam Boyce, bha fhios aca gun robh e a' dol a dh'fhalbh an t-seusan a chaidh, ach na 25 tadhal aig sgioba sam bith an ceann sin. Sia tadhail mar-thà airson Curran, is an sealltainn gu bheil e a' feuchainn air a' bheàrna sin a lìonadh. An urrainn do Chill Mhàrnaig tilleadh air ais? Dom Thomas. Ach an dèidh Leah Niamh, tha cluicheadair na ceàrr a' bhogsa. A-rithist, tuiteam cluicheadair meadhan na pàirce aig Cill Mhàrnaig. Is a-mach gu Jordan Jones, feumaidh iad rudeigin bhuaithe a-nis. Greg Taylor, ìseal an trup sa, agus e a' sguabadh air falbh le Fraser, suas gu Curran, tuiteam gu làr, ro fhurasta a bheachd an rèitire, Craig Thompson, aig an robh deagh shealladh air sin. Taylor, casan sgiobalta bhuaithe, togail ball math a-staigh, ach a-rithist bha ceann bàn Andrew Davis ag èirigh meadhan a' bhogsa againn air falbh agus an uair sin seachad air a h-uile duine agus a-mach. Cill Mhàrnaig a' feuchainn ri freagairt tràth, ach a-rithist ball mu dheireadh a' dol seachad air Lee Irwin agus McCulloch agus Peter Leaven a' meabhrachadh dè eile as urrainn dhaibhsan a dhèanamh. Is iad a' mothachadh gu bheil a' chuid a tha siar às nas truime orrasan agus rinn Ross County an ath gheama às dèidh na geamaichean eadar-nàiseanta, bidh sinn shuas ann an Inbhir Pheofharain. Chiad gheama aig Owen Coyle aig an taigh, bidh sin an aghaidh Hearts agus chì sibh an geama gu lèir an seo air BBC Alba bho 6 uairean, 14 latha dhen an Dàmhair. An trup sa, Gardyne air a tharraing air ais. Taylor. Rinne Liam Boyce sin, tha mi a' dol a choimhead air na geamaichean eadar an dà sgioba an t-seusan a chaidh, 100 tadhal a fhuair Boyce. Agus Boyd e fhèin follaiseach gu leòr sna geamaichean sin airson Ross County, 's e fhuair tadhal a' ghlèidhidh geama shuas ann an Inbhir Pheofharain. Geama a bh' aig iadsan air falbh bhon taigh. Agus Staggies a' smaoineachadh gur ann air Cill Mhàrnaig an seo, Rugby Park cuideachd. Seo Jordan Jones a' feuchainn ri freagairt fhaighinn air ais dhaibhsan, ìseal ach a-rithist Lindsay a bh' ann, a' tilleadh air ais a bhith ann am pàirc sa rathad. An Curran ach sin, an cur sìos ach cumaidh Ross County shuas ceann sa dhen a' phàirc, sin a bhios cudromach dhaibhsan. Ach seo, a-rithist, Draper a-staigh gu luath air meadhan na pàirce. Ach seo an uair sin a' tilgeil a' bhuill air cùl Greg Taylor, so tha chòrd sin leis an luchd-taice Killie shìos fodha. Irwin. Dìreach a' faighinn beagan tuctaidh sin bho Davis bhon a' chùl, nuair a tha e a' faighinn a' bhuill fo smachd le liathróid, tha e ga ghnogadh air falbh bhuaithe. Adam Frizzell shìos an oisean. Yes. Rinn sin a-mach, cumail sin a-staigh. Irwin, beagan rùm. ais gu Waters is Taylor fhathast air a chluas. Waters le cothrom ball a thogail a-staigh, sin a' dèanamh. Fox a' tighinn a-mach gu taobh mhòr bhuaithesan. Agus is gu robh e a' dol a dh'fhaighinn chun a' bhuill sin an toiseach air Dom Thomas a bha a' tighinn a-staigh bhon a' chliathaich. 80 geama aig Scott Fox do Ross County ron a' gheama-sa. Teannadh air a' chiad. Kilmarnock a' bualadh sin far a chèile. Hindley agus Taylor. 'S lugha na 7 mionaidean air fhàgail dhen a' chiad leth ma-thà. Ross County le sròin an toiseach. Chuala sinn bho Craig Curran beagan mhionaidean air ais. Agus 's e Curran a-rithist a tha a' sealltainn airson a' bhuill. O'Brien. Agus Keillor-Dunn fhèin is O'Brien daonnan ag obair air a' bhall sin. Lindsay, air ais gu Keillor-Dunn. Agus esan a' coimhead gu math misneachail airson balach òg, nach eil? Sin a-staigh dhan a' Phremier League. Marcus Fraser. Agus seo freagairt glan air Ross County, tha iad a' cumail a' bhuaidh is sin aig luchd-taic aig Kilmarnock, rudeigin an-fhoiseil, mì-thoilichte leis an sgioba aca fhèin. Chan eil iad air geama a bhuineadh gu seo aig Rugby Park bhon an 13mh latha dhen a' Chèitean as tràithe bliadhna, nì iad an gnothach air Caley Thistle 2-1 an latha sin. Sin an geama gu dearbh far an do dhearbh iad gun robh iad gu bhith a' fuireach suas anns a' Phremier League, ach dìreach dà gheama sa bhliadhna mu dheireadh a tha iad air a bhuineadh gu seo aig an taigh. Fraser. Agus a-rithist iad a' cleachdadh O'Brien. Nì a bha, cluiche an dìonach mearachd a' drobadh, feuchainn leis a' bhall gu Draper. Is eil gu goid bhuapa sin a luchd-taic Kilmarnock ag iarraidh, cad a chan leat. Suidhe air ais, tuilleadh is cus. San uair sin, Brazell òg a' toirt a shùil far a' bhuill. Naismith. Amas a Draper. Cùl Curran ge-tà. Ach seo, sin a-mach, na bhuill aig Killie. Agus Curran, Waterson, o, leig e air a' bhogsa agus Davis, dh'fheumadh e dìreach a' bhogha a thilgeil sa bhad. Sin e, daracha, sin an amharas. Dùbhlan ge-tà bho Kilmarnock. Thomas, leis an luaths a bha sin, sin a-staigh. Meadhan na pàirce, meadhan a' fhalbh a' grunn-chluicheadair, seachad air Naismith cuideachd agus Davis a' leantail a h-uile òirleach dhen a' ghluasad aige, a' dèanamh cinnteach gun do chuir e cas sa rathad air an adhar aige. Thomas a bha, cha sin a bha aig Tobar na Mara, sin troimhe an uair sin, air a bhith a-rithist aig clubaichean leithid Queen of the South, so, air a thadhal an seo gu Kilmarnock. Irwin. A-rithist sluagh ach fhàgail chan ann aig Brazell. Aig Naismith. Is esan a' cur suas gu Draper. sin am ball as miosa nas motha. Lindsay shuas an sin. A-nis gu Van de Beek. Aon de na cuideigin saor aig Ross County, bidh Owen Coyle toilichte gu leòr leis a sin. Ox, chan eil e a' gabhail chances a bhith a' stiùireadh na h-achair beagan fhaicinn air ais, nuair a thàinig Morelos a bhith air a chùlaibh. An tadhal iomraiteach a bha sin ann. O'Brien, sin an obrachadh do Ross County, cluiche mu choinneamh a' leantainn James Van de Beek. Suas gu Curran, gheibh e air ais seo, Kenny Van de Beek! Agus esan air an dàrna tadhal ann! Uill, tha dùil aig duine leis a sin, Van de Beek, aig nach eil gin a shaoghal fhathast airson Ross County. Briseadh suas agus, uill, Owen Coyle, dìreach cho faisg ri leth-ùine, ma bhios esan air a dhòigh glan, cha bhi e nas toilichte na Kenny Van de Beek a-tà. Chùm e a' dol, agus fhuair e am ball air ais bho Curran, agus an uair sin shìn e a chas fhèin a-mach, togail a' bhuill seachad do Jamie McDonald. Agus Kenny Van de Beek, dùideach. Tha e air a' chiad tadhal aigesan airson Ross County ma-thà. Agus Owen Coyle, dìreach a' dèanamh cinnteach nach eil e dad a' dol a-steach dhan an diogan mu dheireadh dhen a' chiad leth. Agus luchd-taic Chill Mhàrnaig, aon uair 's gun deach am ball ud dhan an lìon, cluinnidh tu cho mì-thoilichte 's a bha iad. Aig toiseach an leth, Cill Mhàrnaig air na còig a-mach às na sia mu dheireadh a chall an seo, Rugby Park an aghaidh Ross County. McCulloch, uill, tha esan a-nis fo chuideam, agus an fhìdeag a' seinn aig deireadh a' chiad leth, cluinnidh tu sin, luchd-taic aig Cill Mhàrnaig a' saoilsinn mu dheidhinn sin. Criosan dubh mun cuairt, agus tha trom gu math dubh a' dol dheth cuideachd airson Cill Mhàrnaig. Owen Coyle, tha suas an tunnel ge-tà, bidh esan air a dhòigh glan. Curran a' faighinn a' chiad tadhal agus cha chreid mi gum biodh dùil aig duine sam bith gum faigheadh Kenny Van de Beek an dàrna tadhal, ach sin a thachair. Chiad tadhal, Davis Keillor-Dunn, ball sgoinneil a-staigh gu Curran, a ghnog am ball seachad air McDonald. Chòrd sin ri Owen Coyle, an òrdag suas, chòrd seo ris a cheart cho math, dìreach aig deireadh an leth, Kenny Van de Beek a' sìneadh cas a-mach airson an dàrna tadhal agus a' chiad tadhal aigesan fhèin airson Ross County. Leth-ùine seo, Rugby Park, is sin a' ciallachadh Cill Mhàrnaig 0, Ross County 2. Abair geama a bh' againn gu ruige seo agus an làmh an uachdair aig Ross County aig an lìne seo. A-nis gu ciad aithris aig leth-ùine, 's a' dol a chluinntinn bho Mark Roberts agus Chris Boyd. Bha an dithis aca còmhla aig Cill Mhàrnaig bho chionn iomadach bliadhna air ais. Bha Chris na òganach a' tighinn troimhe agus bha Mark toilichte gu leòr a chuideachadh. We've joked about it since that, you know, we'd come away and we'd say, "By the way, you were absolutely hopeless the other night." And he was really good, but I was getting all the credit for scoring the goal. Thachair Chris Boyd agus Mark Roberts air a chèile son a' chiad uair nuair a bha iad a' cluich airson sgioba glèidhte Chille Mheàrnaig, anmoch anns na naochadan. Mark was involved in the first team then, and you could see there was a talent there. You know, and for me, at that age of 14, 15, to see how good somebody was up close, you know, and to then you find yourself in the dressing room saying that, you know, you need to try and displace him if you're going to have any opportunity to go further. But that was the long-term aim for me. You know, the short-term was to learn as much as I could, because somebody like Mark who'd come through all the way through the Kilmarnock system, you know, and was highly regarded. You know, but I don't really think people realised how good, you know, he was until you actually played with him. You know, and I think we've had conversations after it. For me, it was all about taking the ball in and trying to learn from that. You know, I think when it came down to goal scoring, there was only one winner. But, you know, in terms of ability as a player, that was something that I had to strive to get towards. Boyd, when he first broke out or first came into the club, he was just like any other young kid at that time. There was the daftness about him, but I always remember in training, and he had a selfishness about him. And that's one thing that a striker need to have, and he obviously proved that right through his career with the amount of goals he scored. And I remember you'd be in the box and you'd maybe 6 yards out, there's a chance for him to cut it, and he would try to score for the byline, things like that. And he used to frustrate, he used to go mad, but you could see that there was a goal scorer in there, and it was, again, it's, as he touched on that there, I had the other side of the game where I could hold the ball in and link the play and that side of things, whereas he had that natural ability to score goals, and again, he proved through his career he was different class at it, and it's a testament to himself he's still doing it at this moment. So, no, it was weird, 'cause when he first came in the team, or into the squad anyway, I probably wasn't looking at him as a threat. I was looking at the guys like Paul Wrights and the Jim McIntyres and all these type of guys that I felt I had to dislodge to get in the team. And then obviously when, after about 6 or 7 months of seeing him training and playing in reserve games, and you see he had something, I was like, "He's got a real chance." And again, he's obviously proved himself at a right high level, so fair play to him. Tha an dithis aca a' dèanamh ràmh a thaobh mar a chuidich an sgioba glèidhte an leasachadh aca. We were challenging to get into Europe every single year. Even at some parts of the season, I think it was 2000, no, 98, 99, we were probably sitting top of the league around about November, which will never be heard of nowadays. And every single week, whether it was a reserve game or training, you had to be at it to get in that first team. And as he said, it was guys like Paul Wright and Alan McCoist and Jerome Vareille, they were top players in that time. I mean, I can remember coming here the majority of times, and it was, I mean, Kilmarnock were playing in front of 8, 9, 10,000 every single week. You know, the Old Firm came, it was packed. You know, I can actually remember sitting down there. You know, I think you actually scored a double against Celtic. You know, and it was during the week. So, you know, but when they came down to reserve team football, it meant something because they had been in the first team environment and they wanted to get back up there. And I think for me as a young kid, that was something that I took on board pretty quickly, that the hunger and determination that these guys showed to perform, even with the young kids, that it meant something to get back into that first team. I was 14 when I made my Kilmarnock reserve debut, and I remember playing a game against Clyde reserves at Linlithgow on a Sunday afternoon, and I was just 14 year old, I was a kind of scrawny wee skinny boy, and I get flung in against all these men, and I was like, "Whoa, what's going on here? Is this what it's all about?" These guys, they didn't think twice about putting you up in the air or heading the back of your head, and you're like, "This is obviously what it's like." And you would learn off these guys, 'cause he said there was a hunger for these guys, 'cause they wanted to prove their manager wrong and get back in the first team, and that was the only way to do it in the days, was through reserve games. And I remember playing here against the likes of Rangers and Celtic, guys like Mikhailichenko and Ian Durrant were playing, Kuznetsov, all these guys, like top, top players, international players, and you were getting a chance to see how you could do against them, and you used to raise your game. That's what I don't think these kids get nowadays. They're playing against their same age group year in, year out, and they're never going to improve 'cause they're not going to test themselves. Tha Mark aig 41 bliadhna a dh'aois fhathast a' cluich airson Hurlford United, ach chan eil Chris a' smaoineachadh gun lean e fhèin an slighe sin dha fhèin. No, I couldn't, because I'm not that good enough a player. You know, and I'm the first to admit it. You know, I think, as Marco says, that, you know, for somebody like me, I rely on my teammates to create chances for me. I rely on people to see runs, and it's no disrespect to the people, the lower you go down. You know, the calibre player you play with is not the quality that you play with on a Saturday right now, or the quality I've played with. You know, and I think that for me, I'm not the type of person who can go and drop in areas and take two and three people on and score chances and score from there. You know, I depend on my teammates creating chances for me, and I'm the first to admit it, that that's been the story all my career. You know, but for me, I was given a talent to get in the box, and, you know, if they're, I'll make space for them to find me. But the lower down you go, I don't think that becomes, or that doesn't happen as often. So for me, I don't really think it's an option. But as I said, for me, you've got to take your hat off to guys like, you know, Mark, who have been there and went down and down and still playing, you know, at a really, really good level at junior football. You get frustrated playing in the juniors, and when you start there and you start coming down, it becomes more difficult 'cause some of the players you're playing against, they don't know the game, they don't see things that you're seeing, and sometimes you're maybe making a run or coming into an area to get a ball and you never get it, and that's the frustrating side. But As I say, I still go and play football on a Saturday and train twice a week. As well, the expectation of, you know, because people will always look at Matt Roberts, the young Kilmarnock kid, you know, even when you go to Hurlford and everything, they'll still expect you to be, you know, the kid you were at 20-year-old with Kilmarnock. You know, life goes on, you know, and it's very difficult to replicate the way you were when you were younger. And I think, you know, for me, I've had to change my game the older I went, and Marco's probably been the same. But as I said, I run even less now. That's a fact. If that was possible. But, you know, as I said, for me, I thoroughly enjoyed my youth, and I enjoyed the opportunity to learn and be educated the way I was from somebody like Marco. Uill, tha Kris Boyd ga dheisealachadh fhèin airson tighinn air, mar sin air ais a-null gu Alec O'Henley. Ach chan eil an aon sam bith gu bheil Kris Boyd a' tighinn air, feumaidh Cill Mhàrnaich rudeigin a dhèanamh dà thadhal air dheireadh. Agus Waters a' dol dheth, mar a chì sibh an sin, agus Kris Boyd le ceithir tadhail mar-thà air an dèideadh-sa. Am fear leis an àireamh as motha de thadhail aig Cill Mhàrnaich, 's mi cinnteach gur e ceist carson nach robh e a' tòiseachadh, ach bha seo Lee McCulloch a' faireachdainn gum biodh e nas èifeachdaiche ga dhèanamh. Anmoch-sa dheth, agus Killie a' coimhead ri rudeigin bhuaithe a-nis, is bha Cill Mhàrnaich a-mach co-dhiù còrr is 2 mhionaid. Is so, cairteal na h-uarach seachad aig leth-ùine. Leis an dèidh sgoil a dh'fhaighinn na gluais san dàrna leth, is Gordon Greer a' feuchainn ri togail, is tha thòisich an dàrna leth cuideachd. Curran, fhuair e a' chiad tadhal, chuir Staggis air an slighe. Làmh aige cuideachd anns an dàrna tadhal. Tha sibh a' leantainn a' gheama air Twitter, cuimhnichibh hashtag BBC Alba airson ur beachdan a chur a-steach. Sin far na bròg aig Stuart Findlay, agus a-mach airson Nick Ossian, nì e a bhall, tha mi a' smaoineachadh. Ardain mar a bha sa chiad leth. Càil na breaban an sin, na saor-bhreaban airson Ross County, Davis, Naismith, shuas, feuch leis a' bhall tighinn a-steach. Kris Boyd a' chiad obair aigesan a dhèanamh. Ball a' faighinn air falbh a chunnart, Jordan Jones, tighinn a-mach na suidheachadh teann. Chaidh an uair sin a ghlacadh le Naismith, mar a bha snìomh a' leathadh eadar an cluicheadair 's a-mach à trioblaid an sin. Tarsainn a' bhogsa. Chì sinn Naismith dìreach a' glacadh 's a' dol seachad. Is air ais ceann eile. Fraser. An ball line ro fhada air falbh. Cudromach gum faigh Cill Mhàrnaich an ath thadhal sa gheama-sa, sin a tha iad a' feuchainn ri dhèanamh. O'Donnell, coimhead airson gluasad, suas mu choinneamh. Knock seo. Agus chan urrainn dhàsan mu dheireadh a chur a-steach dhan a' bhogsa. Eile dha na cluicheadairean òg Albannach a' tighinn troimhe aig Cill Mhàrnaich. McCulloch. A' teachd gus an deiseil a-nis, 's e fàs nas fhuaire agus bidh fhios aig an tobhta gu bheil fàs nas fhuaire dha fhèin cuideachd, ma tha e a' call gheamaichean mar seo, bidh cuideam a' tighinn air-san cuideachd. Agus Owen Coyle a' faighinn an toiseach tòiseachaidh a bhiodh esan ag iarraidh. Irwin. Mar sin a-staigh, ach an uair sin, chan eil faighinn seachad air Fraser, ach bha suathadh mu dheireadh far Marcus Fraser, gu dè faireachdainn gu deach a' phuta gu làr, san oisean an sin, agus bha beagan de phutadh ann, ged a dh'fhuirich Fraser, agus dà phutadh mu dheireadh thall, chaidh Fraser gu làr. Agus sin as coireach gun robh e cho mì-thoilichte nach d' fhuair e an coiseachd, 's e Rib Oisean a th' ann, seachad air a h-uile duine. Agus Boyd, faighinn a chinn chun sin, ach cha b' urrainn dha an obair mu dheireadh aige. Tha mi le targaid. Boyd a' tarraing air falbh a' chluicheadair aig a' chùl agus mì-thoilichte leis fhèin nach b' urrainn dha Sin a' stiùireadh an dàrna cuid. An seo, sin bho Chris Boyd. Sìos gu Dom Thomas. A-steach dhan bhogsa, gearradh air ais gu Boyd agus an saigheadh aig ball na sgioblach a-mach às an, bha Jim Bryan air ais mar amhairc bheag bìdeadh aig Urbrand, faighinn ruith air falbh bhuaithe. Dìreach gu bheil e cudromach san dàrna leth son Cill Mhàrnaig, dìreach. Cuideigin nas fhaisge air Jim O'Brien, bha tòrr ùine aigesan cluiche a thogail bho mheadhan na pàirce airson Ross County sa chiad leth. Agus Williams air ais gu sgiobalta Gardyne. Sin agus an ball a chur a-steach dhan bhogsa. Boyd agus Irwin a-nis aig an aghaidh airson Cill Mhàrnaig. Lindsay, ga chrochadh a-steach gu O'Brien, agus an uair sin air ais bho Draper, agus an e faighinn seachad air Gordon Greer, agus Craig Thompson a' faireachdainn gun robh bròg Gordon Greer dìreach ro àrd, is sin, cha robh Greer ag aontachadh ris a sin, ach dh'fheumadh e faighinn chun a' bhuill sa Gordon Greer, no O'Brien air a dhol seachad air. Mhàrnaig a' feuchainn ris an loidhne a chumail air a' bhogsa. Jim O'Brien, dè na roghainn an àm a choinneimh, Draper, ri bhall, Mhàrnaig a' bualadh esan. A-steach gu fàbharach do Gardyne, ach an uair sin a chasan air falbh bhuaithe, 's tha mi a' smaoineachadh gun do chuir e sìochadh na apron an sin. Agus Ross County an còrr fhaighinn do Gardyne. Nuair a thàinig e air ais gu làr an seo, Gardyne, tha mi a' smaoineachadh gun robh cràdh na apron, chì thu gun do dh'fhalbh e bhuaithe sin, agus seo a bhith na rioplaid, agus sin dìreach dh'fhalbh a chas bhuaithe, agus grèim aige air cùl na glùine. Agus dh'fhaodadh sin a bhith na rioplaid dà chuid do Gardyne agus Eòghann Colquhoun. Tha e a' coimhead suaimhneach gu leòr mu dheidhinn, gabhail a' chothrom. Dìreach am fiosrachadh a thoirt dhan an sgiobair aige, Andrew Davis, ach Gardyne fhathast air a dhruim dìreach agus Ryan Dow, fear na ficheadan ionaid, sealg seall cuideachd, dùideach eile aig Ross County, dithis a dh'fhaodadh sinn fhaicinn nas fheàrr feum Gardyne a dhol dheth. Cha do char as lugha a fhuair a ghlùin, an apron, droch chràdh an sin. Tha e air a chasan a-nis, Gardyne. Tha e airson a dhol dheth. Buacach, ach am fad aige ri choiseachd gu cliathaich na pàirce far am faigh e beagan cobhair, ach saoilidh mi gu bheil an latha aige. Bha e seachad, ach feuchainn ri tilleadh air ais air. Agus coiseachd air ais air a' phàirc a-nis, Michael Gardyne. Uill, tha e leth fortanach mar a bheil cronaichean a bhith fhèin, dìreach mar a dh'fhalbh a chas bhuaithe sin. Sin fosgladh deasbad a-rithist a thaobh pàircean coimheach, pàircean plastaig, dè tha thu a' dol a ghabhail orra. Trom na h-uilt, trom na cnàmhan. Draper, deagh shuathadh, a thogail seachad air Greer, e ri taic agus Gardyne air ais air a chasan, 's air ais air a' bhall, cothrom dha seo, agus Taylor a bh' ann a' tighinn a-steach, a' dèanamh san rathad. O'Brien, shuas còmhla ris a' bhuidheann cuideachd. Agus Naismith, suathadh mu dheireadh a' tighinn far Jordan Jones. O'Brien, tha an dreuchd sin a' dèanamh gu math dùbhlan. dìon a' bhuill, tionndadh am fallas, an cinneadh gu bheil air a chumail aig cuideigin ann an lèine ghorm. Seo fear eile a' dèanamh math, Davis Keillor-Dunn. Cunning a-rithist. An suas gu Curran. A-rithist a' dol a ghlùinean, mar as dual dha. Agus Boyd, an bhuill air ais do Killie. Sin aig an ìre seo. Mionaidean mar sin a-steach dhan an dàrna leth, geamsa bhon a' Phremier League a' faighinn fo Ladbrokes, Ross County air thoiseach. 'S e dà thadhal a tha sin. Agus iad air còmhradh a' ghainne seo, meadhan na pàirce a-rithist, tha Curran air a bheul fodha, agus a-nis air a' ghrunnd dìreach, meadhan na pàirce, Gordon Greer a-staigh air a chùlaibh, agus an trup-sa, tha iad a' faighneasachadh. Marcus Fraser. Ball tarsainn gu Keillor-Dunn a-rithist, a' chiad tughadh aige math agus an uair sin ga chumail. Ross County, faighinn air ais, a' chiad tughadh a-rithist, trup-sa a' falbh bhuaithe beagan. McDonald gu Frizell. Seo eadar Irvine agus Davis. Davis, dèanamh gu leòr, 's am ball fhaighinn air falbh. McDonald. Ball math a-staigh gu Boyd, ach chan urrainn obrachadh gu Irvine. Davis a-rithist. Faighinn air falbh a chunnart. Bidh tugtaidh barrachd suas. Air a dh'fheumas iad. Boyd. Làr a' bhogsa, Eddie Irvine. Às leis. An uair sin, bidh iad a' tilleadh air ais gu Taylor. Agus Naismith sa rathad. Is e a' bhall a-staigh bhon a' chliath. Gu Lee McCulloch, ball fhaighinn air ais aca. Seo cunnart do Chillie, ma thòisicheas iad a' feuchainn ri ball-coise a chluich aig a' chùl 's iad gann. Agus tuigidh tu nach Curran. Brath a ghabhail air sin. Sin a' choileanadh 's a' cothromachadh a dh'fheumas Lee McCulloch fhaighinn. Tha e a' dol a dh'fhaighinn air ais a-steach dhan a' gheama. Chan eil e dabht a bheil cus air a' bhall. Sin a' tuiteam gu fàbharach do Van de Berg. Paul Thomas. Agus Messiah ga chur a-mach gu O'Donnell, a-rithist bho O'Brien, a-staigh gu Clis, gu sgiobalta mu chasan. Keillor-Dunn. A-nis, feuch an sochair a cus a dhèanamh. O'Donnell. Dom Thomas. Tarsainn a' bhogsa a-rithist. Marcus Fraser, cumail sùil gheur air sin. Is e gun robh Boyd na fhallas. An ball a bh' ann bho Thomas. Gardyne, ge bith dè an trioblaid a bh' aige, tha e sin a' cur air a chùlaibh, gluasad gu math nas saoilsneile a-nis. Jamie Lindsay. Draper, taobh a-muigh. Bidh a' bhall, thall a-rithist an fad. Naismith, Carlson, gluasad, a h-uile duine caran air sàil an-dràsta. Socair sa bhogsa Killie. Draper, sin faisg air Gardyne cuideachd. Agus tha iad a' faighinn cogadh a chèile thall air an taobh thall. Sin mu dheireadh a' tighinn bho Greg Taylor. Gardyne a' dèanamh cinnteach gur e breab-bois a th' ann, 's e. Mar as Agus Ash Davis. Agus bhon a' chùl. Feuch an ceann fhaighinn aige. Bryant, cùl a tha, ball math gu Van de Weg. Curran, dèanamh beagan rùm dha fhèin agus dìreach seachad air a' bhàta tarsainn. Bha sin air a dhìth-obrachadh bhon a' chiad phas a bh' aig Jim O'Brien, dìreach cùl a tha leis seo a chì thu. Sin snog. Agus an uair sin Van de Weg ag obrachadh gu Curran, rinn rùm dha fhèin, ach bha daonnan sìneadh a-mach beagan nuair a fhuair e an adharc a bha sin am falach. Agus cha b' urrainn dha cumail sìos. Finlay agus Curran, sin còmhla. O'Donnell, a-rithist ball àrd gu Irwin. Jim O'Brien, uair eile. Choinnibh a' loidhne dìon an sin 's an sgioba mun coinneamh. Agus daonnan cudromach airson Ross County aig a' chùl. Ceatharnach mòr. Agus Jim O'Brien am mòr mu dheidhinn sin, chaidh e air a chùlaibh ach thàinig am ball Jamie Lindsay. Agus chì thu gu bheil Ross County dìreach nas misneachaile, dìreach gluasad a' bhuill. Cumail air càch a chèile seo, Gardyne air a thighinn a-nall chun an taobh-sa, còmhla ri Davis Keillor-Dunn. Agus am ball a' chòcaireachd a-nis a' feuchainn. Tha mi a' rèiteach a dhol às an rathad an sin, bha e a' feuchainn ris am ball obrachadh gu O'Brien. Ò, agus fhuair sin suathadh agus air èiginn chaidh e seachad agus Jamie Lindsay a bh' ann leis an adhar mu dheireadh agus fhad 's a bha sin a' tachairt, bha Craig Thompson ag iarraidh a leisgeul. An cluiche a bh' aig Ross County, fhuair iad an dàrna cothrom co-dhiù, agus an adhar aig Lindsay. Fine suathadh far Gordon Greer an seo, sin a thug an adhar aige seachad air a' bhàta tarsainn. Gardyne thall mar-thà. Davis agus Naismith. Agus Finlay, an chiad bhall a' falbh. Fraser, thogail dìreach suas gu a' bhogsa. A-rithist a-mach. Còrr is uair an-uair den gheama a' dol seachad. Manager a bhios a' smaoineachadh air atharrachadh eile a dhèanamh. Cuimhnich, Killie air aon atharrachadh a dhèanamh mar-thà le Boyd air a' phàirc agus seo cothrom dha. Uill, bha sin caran coltach ris a' chothrom a bh' aige an t-seachdain sa chaidh an aghaidh Dùn Dè airson an geama a ghleidheadh agus dh'fhairich e sin a ghabhail agus airson cluicheadair leis na comasan aigesan, 's e deagh chothrom eile a bha sin. Aig Taylor, dèanamh rùm dha fhèin 's a-rithist suathadh far cluicheadair dìon, Gibson Naismith, ach chuidich sin ball a thoirt air ais gu Scott Fox. Taylor. Ach an seo a dhèanamh leis fhèin. Dìreach ron a sin seo, cothrom fada na b' fheàrr. Dom Thomas tarsainn a' bhogsa bhig agus droch oidhirp a bha sin bho Boyd. Agus nuair a tha thu shìos aig a' bhonn, dìreach mar sin, tha iad a' dol nad aghaidh, fiù 's nuair a tha thu cho eòlach ri Kris Boyd. Irwin, duine a' chiad bhall ach fhèin is Boyd, robh iad a' falbh bho chèile an uair ud. Right. Rudeigin briste an-dràsta ach Ross County toilichte gu bheil iad a' faighinn gu còrr is uair an-uair dhen gheama agus gun a' bheàrn air tilleadh air ais orra, agus tha iad a' smaoineachadh sin gu follaiseach air atharrachadh a dhèanamh, Tim Chow. A-nis sin e. Sin a' dol a thachairt a-nis. Agus 's e Ross Draper. Dol dheth, feasgar agus an seachad. Agus cluicheadair meadhan na pàirce a' dol dheth, is cluicheadair meadhan na pàirce a' tighinn air, an Tim Chow. Ach gluasad 's dòcha do Ross County, a-staigh an sin am meadhan na pàirce. Atharrachadh aig Owen Coyle ma-thà. Sluagh mu dheireadh a' tighinn far Kilmarnock air taobh thall. Curran, tighinn a-mach an ear. Boyd a' dol gu làr an-dràsta. An cuchtaidh bhon a' chùl. Marcus Fraser. Agus Kilmarnock ann an cabhag, geama fhaighinn air ais gu dol. Davis a-rithist a' bruidhinn gu Wheeler. Taylor. Agus Smoke a' tighinn a-steach. O, Boyd. Nach robh e fodha. Sin cho dol a bhogsa bhig. Agus cha b' urrainn dha an oidhirp sin cumail sìos no air an targaid. Jones a' biadh Taylor. Caran ìseal airson sin a stiùireadh eadar na puist. A-rithist, sluagh mu dheireadh a' tighinn far Stuart Findlay an-dràsta. Sin Ross County shuas aig ceann eile na pàirce. Curran a-rithist, sin faisg. Findlay àrd gu Irwin. Agus mar a faigh Davis ball bhuaithe, sin Ryan faisg gu leòr airson sgioblachadh mu choinneamh. Agus dh'iarradh Kilmarnock barrachd fhaighinn bho Jordan Jones, air a bhith gu math sàmhach anns an dàrna leth-uair. Feuch am bi e air a' bhall, an làimh chlì. Taylor. Leis a' bhall a thogail a-steach, puing mòr san pre-pois, na chaidh e. Gardyne a-steach an sin. Jordan Jones an uair sin a' dol gu làr, ach Craig Thompson a' fuireach sàmhach. Cothrom eile aige bhon an làimh chlì. Davis, well, rug e an sin mar a bhiodh e ag iarraidh agus Taylor an uair sin leis an adhart a thighinn air ais far O'Brien. Luideach sin aig a' chùl. Ross County fortanach nach do dh'iall orra. Dom Thomas. Is e a bhith cho math ri gin de na cluicheadairean. Kelly, a-rithist ball a-mach. An oisean a' bhogsa bhig. Agus Findlay, gu leòr beannachd air an targaid. Agus bha Davis faisg gu leòr. Findlay airson a chur dheth. Is an uair sin Fraser air falbh, agus Curran a bh' ann air ais dòigheil sa bhogsa bheag aige fhèin, sgioblachadh an uair sin. Thomas. Och, seo, sin dàrna cothrom am ball a thogail a-steach, agus Scott Fox far an loidhne. Agus an uair sin, tuiteam gu làr, a' cosg beagan dhiogan. Cothrom geamaichean eile a chur nar cuimhne, bidh Stephen O'Donnell 's dòcha a' coimhead seo, seann chluicheadair Partick Thistle, Partick Thistle a' falbh an aghaidh Dùn Dè. Air an 21mh latha dhen ath-mhìos. Nise, bidh an geama sin aig 6 uairean feasgar. Agus iomairt sgioba nam ban aig Alba. Tòiseachadh cuideachd san dàrna geama acasan, bidh iad ag iarraidh an aghaidh Albania, chì sibh sin beò cuideachd. BBC Alba, air an 24mh latha dhen Dàmhair, prògram a' tòiseachadh aig 7:20 mionaidean. Agus seo, an Siorrachd Gàrr, McCulloch a' tòiseachadh a' ruith a-mach à ùine. Gun is 20 mionaid aige air fhàgail is thuige seo chan eil cus còir ann gu bheil iad a' dol a dh'fhaighinn. Truagh, sin a bheireadh dòchas dhaibh. Sin furasta son Davis. Thomas a-staigh gu casan dòigh, ach a-rithist tha e a' togail suas dhan fhear, furasta na chasan, tha e a' dol gu Stephen O'Donnell. Air ais, tarsainn a' bhogsa seo, cothrom eile do Boyd. Feuchainn ri cluicheadair a chumail bhuaidh ach a-rithist Gardyne an trup 's a' tilleadh air ais. Is taic dhan an loidhne-dìon aige. Jones, uill, feumaidh esan a bhith a' gabhail a' bhuill, chan ann a bhith a' gabhail 's a' tighinn a-steach. Shaoileadh tu. A-nis, chan eil am ball ìseal. Ag amas air Irwin. Well done. An Bheag ga chuideachadh air a chùlaibh. Atharraichean eile air fad an taobh thall, agus sin 's dòcha a' dol a thachairt a-nis. Ryan Dow, tha sin a' dol an aghaidh airson Ross County. Agus 's e balach òg, Davis Keillor-Dunn, a' dol an dèidh. Cuimhnich, bha làmh aigesan anns a' chiad tadhal, 19 bliadhna agus tuilleadh eòlais dhàsan air Shnìomh League. Bidh esan toilichte leis a sin. Agus cluicheadair gu math nas eòlaiche, Ryan Dow, b' àbhaist a bhith aig Dundee United, tighinn air an àite-san. Uill, a' bhàrnaig iad fhèin a' dol a dhèanamh atharrachadh. Lee Irwin, tha e a' dol dheth. 'S ùr a' gheama a bh' aigesan agus Eamonn Brophy. Cluicheadair Hamilton, tighinn air an àite-san. Is tha Kelly as mì-fhortanach, as mì-fhoighidneach gu bheil Ross County a' cosg ùine an seo, is ach gu bheil an ùine a' ruith a-mach orra fhèin. Dow, chiad tuagh aigesan. Ryan, a-rithist an rud sìmplidh, meadhan na pàirce, bidh Tim Chow, agus am ball sin ro àrd, fada seachad air Gardyne air an taobh thall. Uill, slighe gu math fada aig luchd-taic Ross County. 3,317 agus 135 dhiubh sin air an slighe a dhèanamh a-nuas à Inbhir Pheofharain. Agus bidh iadsan air dòigh glan le mar a tha gnothaichean air a dhol aig seo. Ach, leis na bhith ag ràdh tron a' gheama, och, gum biodh dùil aca ris sin leis an eachdraidh mhath aca seo aig Rugby Park. Brophy, tuagh aigesan, agus Oisean a' cosnadh air an taobh thall, Kelly. Gordon Jones a' dol a ghabhail seo, agus sin a' toirt cothrom do Gordon Greer, Stuart Findlay putadh suas. Jones, sin seachad air a h-uile duine agus sin am ball a bhiodh Kris Boyd ag iarraidh ruith às a dhèidh. Chuala sinn bhuaithe aig leth-ùine ag ràdh nach eil esan a bhith a' ruith às dèidh buill aig an aois aig a bheil esan, feumaidh e a bhith mu choinneamh. Chì sinn dè bha a' siubhal sin dhen a' bhall sin, a-staigh bho Jordan Jones. Agus thairis air gum biodh Lee McCulloch e fhèin a' dol air ais gu loidhne-cluiche ro thoilichte leis a' bhall sin. Sgiobalta bho Ryan Dow, saoradh Jim O'Brien, agus Chow beagan air a thàrr an sin nuair a dh'fheuch O'Brien ri chur troimhe. beagan de bhrag nuair a chluich e am pas a bha sin troimhe. Agus esan na shuidhe meadhan na pàirce. Agus gum bi na shuidhe sgìth is seanchadh às na fèidh an sin cuideachd, air a bhith math trang am meadhan na pàirce, Tim O'Brien. A-rithist, tha mi a' smaoineachadh gur e pàirc a bh' ann dìreach às air a ghlacadh beagan fodha nuair a rinn e am pas a bha sin. Seo, 's e a bhith sgiobalta aig a' bhogsa, an uair sin a' buineadh air a' bhall a thàinig a-steach. O'Donnell, a-rithist, ball àrd, tha sin a' coimhead airson Boyd, Fraser a' dèanamh math an-dràsta. Tha e a' tuigsinn cho brògail a tha. Tionndadh, cur nan caran. A-steach gu Jordan Jones, air an taobh thall. Taylor. An seo a-steach dithis mu choinneamh Lindsay agus Gardyne. Tha Ross County an sin a' dèanamh math. A h-uile duine a' tilleadh air ais. Dùbladh suas air cluicheadairean na Cille nuair a tha iad air a' bhall. 'S i a bha seo a-rithist bho Curran, cur cabhag do Finlay, ball sin a chluich. Ball a-rithist ag amas air Boyd, bha e nas toilichte leis a' bhall a tha a-staigh bho Dean Hawkshaw, ach a-rithist ag èirigh seachad air agus a-mach. Bha an t-seirbheis a bhith math gu Boyd na làimh-sa. Bruno le fallas, is Stuart an air aig Lee Ùine. Sin far cùl ceann Ryan Dow, briste agus ann Jamie Lindsay, gu gearradh a-staigh agus Gordon Greer gu h-aonta gu falbh. Agus mun uair a bha sin air tarraing no uair a bha pas gu Craig Curran. Agus a' bhòrnach air ais aig casan Curran. Agus le tìr a' chùin tùil, na gluaiseachd gu Ross County. Davis is Naismith. Ceann de na h-ainmean sin air a' chlàr, mus bi geama sùileach. Gardyne a-rithist bhon an oisean. Davis a' streap os cionn a h-uile duine. Agus far an loidhne, Hawkshaw ann air ais. Seo cothrom do Jordan Jones, ach chan eil e a' dol a dh'fhaighinn a' chothrom. Jamie Lindsay. Tilleadh air ais agus gu sgiobalta snòdh a-mach a' chunnart a bha sin air an taobh thall, ach chì thu seo Davis. Èirigh os cionn Boyd, agus Hawkshaw mar a bu chòir dha bhith, cuideigin air a' phost. Taylor, a-rithist. Brian sa bhàta. Hawkshaw a-rithist, O'Brien aige agus snog. Tionndadh, an uair sin ag obrachadh air ais gu Fox, tha sin math bhuaithe-san. Seo cus bith nach eil esan sna smuaintean agam airson sàr-chluicheadair a' gheama. Nuair a bha seachad aig Craig Curran nas motha le tadhal agus làmh às an dàrna tadhal cuideachd. Agus O'Brien an sin, uill, bha sin air a bhith sgoinneil nuair a tha sin air a dhol a-steach. Is dòcha gu robh e a' feuchainn ri dhearbhadh gur esan a tha air a dhreuchd. Brian bho astar. Brian, leis an oidhirp. Sin air a bhith. Leis na prìomh a dhèanamh sin greis nuair a bha e air a dhol a-steach. Kofi. Cothrom an seo do Thomas. Thig air ais gu Stephen O'Donnell. Cumaidh e falbh às do chànan a-nis. Agus a-rithist, luchd-taice Chille a' smaoineachadh air sin, chan eil iad a' dèanamh a' chuid as fheàrr dhen an leth-chothrom a tha iad a' faighinn. Agus a-rithist, Davis a bh' anns an rathad, an oidhirp aig Thomas. agus Gardyne a' breabadh a' bhuaidh suas àrd os cionn Lee McCulloch. Well, I think gu bheil Ingy thall le duaisean a' coimhead airson. Cas-bhuidhe airson Gardyne, cas-sgùine. McCulloch mì-thoilichte mu dheidhinn sin. Fraser, bidh e gu robh ceann a bharrachd ùine aige, ach na dheagh sin, tha am ball air seachad. Is dèanamh nas fheàrr air Darragh Gorham. Sìos gu Brian a-rithist. Sìos gu Curran. Sin nach e dithis nas fheàrr air a bhith air fad dhòmhsa an-diugh. Agus ma bhuannachd a thug sin gu fàbharach do Ross County ach air ais. Uaireanta Curran a tha leis ge-tà. Gordon Jones le lùth agus a-rithist am ball air cùl. Brophy agus a' bratach suas na aghaidh co-dhiù. McFarlane agus Richard a shìos fhèin. Jones a' ruith agus chì thu sin. Brophy cùl an loidhne nuair a chaidh am ball a chluiche. Is 10 mionaidean mu dheireadh agus Ross County gu follaiseach dìreach coimhead ris na th' aca a chumail. Ross County coimhead airson an dàrna geama den t-sreath ann am mionaid. Cuimhnich, Killie fhathast gun geama am mionaid. Ach bonn na Premier League, toiseach an latha, agus mar a tha cùisean a' coimhead an-dràsta, an sin a tha a' dol a dh'fhuireach. Feuchainn ri faighinn sìos an loidhne seo, briste gu fàbharach a-rithist, Gardyne. Dìreach gu ceann Stuart Findlay ge-tà. Gardyne air a mhionaid air ais, an uair sin air a leigeil gu làr. Saobhraidh eile airson Gardyne. Bha seo aig Kilmarnock roimhe a-rithist for United, dìreach aon tadhal ann an 23 geama airson Kilmarnock an uair sin. Agus Brophy air a pheanas a' chùis sin. O'Brien agus O'Brien, conaltradh ri chèile, O'Brien gu gabhail. Agus faighinn a' bhuill air ais. Naismith. A-rithist Gardyne air a leigeil, trup-sa le Boyd a b' fhaisge agus an saor ri Beilein. Gardyne. Gardyne toilichte gu leòr am ball a chumail shuas an uair sin. Lindsay, agus bha laghail a' leigeil Frizzell a bha mu choinneamh. Curran, tuiteam air ais ach buinidh a' bhuill le cheann mar a bha e a' tuiteam. Gardyne. Sin math bhuaithe a-rithist, feuchainn ri deagh chur air cùlaibh O'Donnell. Sin math bhuaithe cuideachd Stephen O'Donnell, triùir chluicheadair a' tighinn. Cuideachd math aig a' cheann eile, an fheadhainn a bh' aca an-diugh nuair a bha aig Partick Thistle. Kilmarnock, cho math feuchainn ri buill fhaighinn aigesan aig Stephen O'Donnell, an sin. Brophy. Adam Jones, an urrainn dhàsan rudeigin anns na mionaidean a tha air fhàgail? Uill, nuair a tha sinn ag èirigh seachad air Fox, air sin dol chun dreach sam bith, an e geama as fheàrr a bh' aig Jordan Jones an-diugh, ma choinneamh manaidsear Èirinn a Tuath, Mìcheal Ó Néill. Agus sin an sealladh as fheàrr a bh' aige air an targaid agus b' urrainn dha an obair a chumail sìos. Curran, a' brocadh air ais gu Gardyne, Naoise Smith air an taobh a-muigh dheth. A-rithist Gardyne eile, ach am ball a' tighinn a-steach gu Hugh Dowd, ga ghrocadh sìos gu Curran. Air an taic, 's e sin a' tighinn bho Tim Chow. Brian, air ais gu Gardyne, County dìreach toilichte am ball a chumail a-nis, 's iad a' fàs, chì thu dìreach mar a tha iad a' fàs ann am misneachd. Geama a' dol air adhart, bidh Eoin Coyle air dhòigh glan leis an seo. Agus luchd-taice aig Killie air an sàrach a' cluinntinn thu, faireachdainn dìreach gu bheil Ross County a-nis a' magadh air an sgioba aca. Dè tha seo a' ciallachadh dhan a' mhanaidsear acasan, ge-tà, Lee McCulloch? Tha e a' coimhead air na geamaichean a th' aca. Partick Thistle air falbh, Rangers air falbh, Celtic air falbh, uile às dèidh na geamaichean eadar-nàiseanta. Tha sin gu bhith uabhasach fhèin duilich do Lee McCulloch, 's e maille ri prosbaig a bhith airsan, tha e mì-fhortanach, ach sin mar a tha ball-coise ag obair, mura bheil thu air geama a bhuineadh. An aire a' dol an-àirde, is cinnteach sin gu bhith fìor a-nis do Lee McCulloch, mar a bha fìor mu dheidhinn Jim McIntyre an t-seachdain sa chaidh. Sàr-chluicheadair a' gheama an-diugh, uill, mar a bha mi ag ràdh, bha e eadar Jim O'Brien, ach air a' phrionnsabal gur e tadhal a tha dearbhadh a' gheamaichean, Craig Curran leis a' chiad tadhal, 's an uair sin làmh aige san dàrna tadhal a fhuair Kenny Van de Berg, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e airidh duais sàr-chluicheadair a' gheama a' faighinn taic bho Ladbrokes an-diugh. Tom Thomas air a bhith cho math ri James Beanna, Dèan a' Chille Mhàrnaig, tarsainn gu Jordan Jones, Coimhead an saor, nach eil e a' faighinn, Boyd leis an suathadh le cheann, ach cha d' fhuair e suathadh tiugh gu leòr air a' bhall sin, Chris Boyd. Is e fhèin air sin, ball a' tighinn a-steach. Greg Taylor. Agus bha e ag iarraidh suathadh nas cinntiche air sin, Chris Boyd, airson cupla dearbhrachadh do Scott Fox. Is tha na 3 mionaidean mu dheireadh do dh'ùine àbhaisteach. Thomas, feuchainn ri gearradh a-steach a-rithist, uair eile, Jim O'Brien san rathad ge-tà. O'Donnell, agus a-rithist, tha sin furasta airson Fox, agus uair eile, an e luchd-taice Chille Mhàrnaig an fheadhainn a tha air fhàgail, gearan mun a' bhall mu dheireadh, chaidh a-steach. Uill, air fad, feumaidh Scott Fox dèiligeadh ris sin an toiseach. Uill, is gum bi Eoin Coyle air a dhòigh glan leis a' chiad gheama aigesan os cionn Ross County. 'S e dh'ionnsaich a' chiùird do Lee McCulloch mar chluicheadair, 's a rèir choltais tha beagan de dh'ionnsachadh air dha an seo an-diugh cuideachd mar mhanaidsear. A-rithist O'Brien, lìonadh, stopadh an t-saoghail leis sin, ma choinneamh, an loidhne a' tighinn, 's uair eile, Curran air a phutadh gu làr, le Stuart Finlay. Agus Craig Curran gu bheil air a bhith seachad. Agus às dèidh a h-uair, bha duais sàr-chluicheadair a' gheama, deireadh seo, ceann beagan mhionaidean. Fraser, Camas air Curran, Finlay leis an t-suath mu dheireadh agus 's e le boisean a bhios an sin. Gardyne, chan eil cabhag sam bith an seo a ghabhail son a' chiad uair, tha e air a ghabhail goirid gu Tim Chow. Follaiseach dìreach a' feuchainn leis am ball a chumail. Sinn a-nis a-steach dhan a' mhionaid mu dheireadh do Dhùn Àbhaisteach. Barrachd miann a-rithist aig Davis, sin a bhruidhneadh san adhar an toiseach air Eamonn Brophy. Agus mus socraicheadh am ball sin do Eamonn Brophy, sgaoileadh air falbh i le Marcus Fraser. Dà mhionaid a bharrachd air a' chluich aig deireadh a' gheama. Brophy, feuchainn ri làmh an uachdair fhaighinn air Davis, rud nach eil e a' dèanamh. Agus O'Brien an uair sin, streap os cionn Boyd agus tha trioblaid adhbharach aige fhèin an sin, Jim O'Brien, a chnap a' dol dha bhogsa. Agus chan eil fhios agam an e rudeigin a thachair eadar e fhèin Boyd no dìreach an dòigh 's a thuit e, bu choireach, ach fear a' chunnairt aig leth-ùine, Sean Kelly, dol a dh'aon is cha tig an urras nach e O'Brien, ma tha e air a ghortachadh, a bhios a' dol dheth. Chì sinn an seo dìreach mar a thachair e. Car dhen Boyd suas aig cùl a chinn, ach cha chreid mi gur e sin an trioblaid a bh' aig O'Brien, bha grèim aige air a chas nuair a thuit e gu làr. Deagh gheama air a bhith aige, agus 's e O'Brien a tha a' dol dheth. An dreuchd ùr a tha sin aige, dìreach mu choinneamh an loidhne a' tighinn. Sneamh a' chluiche, stopadh sa lìon na dìg. Tha sin a' dèanamh fìor mhath an-diugh. Agus nì e math suas nuair a choisich e, dìreach an amharas gur e teannachadh sna fèidh, sgìos aig deireadh a' gheama a tha sin. Agus Sean Kelly, tighinn air airson na diogan a tha air fhàgail. Nach eil dà mhionaid a bharrachd air sin suas, ged a bhios beagan de chur ris, chionn gun robh atharrachadh eile ann. Aon chothrom 's dòcha aig Cille Mhàrnaig, taobh a-muigh air ais, Finlay ga ghreannachadh sìos, Curran a bh' ann air ais, air oir a' bhogsa bhig. Agus a-rithist Jamie Lindsay. Cinnteach nach fhaigheadh Killie am ball a thogail a-steach dhan a' bhogsa, feumaidh iad hadadh a-steach. Tha iad a' dèanamh. A-rithist Tim Chow sa bhad agus fòghnaidh sin. Nìdeag aig Craig Thompson air a sin, Owen Coyle is Lee McCulloch, Andy Stewart is càch a' breith làimh air a chèile agus chluinneadh tu sin luchd-taic Chille Mhàrnaig, mamaidh thoilichte, iad air call a-rithist an seo aig Rugby Park an aghaidh Ross County agus Craig Curran, sàr-chluicheadair a' gheama a fhuair a' chiad tadhal, 's a bha Kenny van de Weg airson an dara tadhal, agus tha sin a' ciallachadh airson Owen Coyle is Sandy Stewart agus luchd-taic 135 dhiubh a rinn an slighe a-nuas air na feadhainn. Tha e dòigh glan, chionn tha iad air trì puingean a thogail. Kenny van de Weg leis an dara tadhal, a' chiad tadhal aige airson Ross County, agus sin an rud a chuir an geama a-mach às an dealbh, agus Chris Burke an sin cuideachd a bha air a' bheing airson Cille Mhàrnaig, 's a bha aig Ross County air a sheasamh a chaidh, sealladh airson an sin, agus sgiobair Ross County, Andrew Davis, mar as àbhaist, mar charraig aig a' chùl, agus Stephen Ferguson an sin, tha e air dreuchd ùr fhaighinn os cionn an academy aig Ross County, bidh sin mar phàirt, tha thu a' faireachdainn, dhen an ro-innleachd a bhios aig Owen Coyle, an sgioba seo a thogail a-rithist, dèanamh cinnteach gu bheil e a' moladh na cluicheadairean agus cuideachd os cionn an tadhail sin, an fheadhainn a tha air fhàgail dhiubh, luchd-taic aig Ross County, dèanamh cinnteach gun tàinig an t-am a chuir meal-a-naidheachd orrasan cuideachd. Agus Owen Coyle. Sin rud a bhiodh ag iarraidh tilleadh air ais a bhall-coise na h-Alba às dèidh 10 bliadhna air falbh. Cothrom aig bliadhnaichean air ais, mar as cuimhne aig daoine, a dhol gu Celtic, ach cha do ghabh e an roghainn sin. Air ais ge-tà, ach os cionn Ross County, agus Fergie, Stephen Ferguson, moladh a h-uile gin de na cluicheadairean agus, uill, 's e teaghlach aig Owen Coyle a tha sin, tha iad air a bhith seo, agus sin an nighean aige agus bha tè bheag acasan bho chionn ghoirid. Mar sin, 's e seanair a th' ann an Owen Coyle a-nis, agus bruidhinn ris o làimh, tha mi a' smaoineachadh gun robh sin cuideachd mar phàirt dhen adhbhar a thill e air ais a dh'Alba. 'S e sin snog aig deireadh a' gheama. Agus tha sin, 's dòcha, an aon latha dìreach beagan nas fheàrr airson Owen Coyle. Agus an luchd-taic aig Ross County gu teachdaireachd 's dòcha chun an fheadhainn nach tàinig chun a' gheama, ach chì iad a-nochd fhathast air BBC Alba. Ach an seo aig Rugby Park, 3 puingean airson Ross County, chrìochnaich e Cill Mhàrnaig gu neoni, Ross County 2,